No nii, tere õhtust kõigile. Võtame õige webinari lahti ja alustame. Nii, üks hetk. Ja. Tere õhtus siis, minu nimi on Mihkel ja tänasel kolmapäeva õhtul siis vaatame, heidame pilgu siis lähemalt, mida kutsutakse tasandi eelpingestatud trossrõõvast tehnoloogiaks. Ehk siis tegu on Skyway nimese tehnoloogiaga ja Skyway eestvedaja just investeerimise poole pealt on siis Skyworld Community. Jääbki siis aktiivsete partnerite kaasamisega ning olen ka mina üks liige ning aktiivne partner ja webinaride eestvedaja. Ja olen olnud siis investoriga üle 4 aasta ja on olnud au teiega ning on ja ma loodan, et te saate sellest kõik palju kasulikku informatsiooni ning leiate endale midagi, mis jääb vahele pidama ja ehk sütitab ka mõnegi teist saamaks siis aktiivseks partneriks ja eestvedajaks ning informatsiooni, et informatsiooni usinalt jagada siis ka teiste inimestega. Aga olgu. Hakkame siis vaikselt pihta. Lähme siis kõigepealt natuke kuskil 100. Slaid kirjeldab siis, ütleme see slaidi pilt autori poolt, üks kunstnik ja visionär. Siis 100 aastaga, aga selle pildi toome tänapäevasesse ühiskonda. Aimdus sellest, et tegelikult on meil olemas ju suurepärane esimese tasandi infrastruktuur. Meil on autod, bussid, trammid, suuremates linnades, Euroopa riikides ja üle maailma on siis ka maalune transport. Ning põhimõtteliselt on nii maalune tasand kui ka esimene tasand, ehk siis pinnapealne tasand. On siis praktiliselt võimalike lahendustega. Tänapäeval siis me liigume lihtsalt elektri suuna energia kasutamise suume järjest enam või ühesõnaga liigume sinna poole, et kaoks ära otseselt CO2 masinad kaoksid ära meie linnapildi eest ja asenduks on meil suurepärane struktuur ning tänu muidugi linnastumisele olenemata sellest, et me oleme ka hästi välja ehitanud juba kogu selle infrastruktuuri, jätkuvad endiselt probleemid, ütleme, ja uued väljakutsed. Sest et ütleme, kui kasvab populatsioon, siis teisalt on eriti linna siseselt, sest meil on praktiliselt ju kõik kohad kaetud sellega, mis on võimalik ja lihtsalt mootisi maha, pole. Ehk siis ainuke loogiline samm ongi tegelikult minna teisele tasandile.
teise asandil on siis inimkond püüdnud liikuda juba siis nagu slaidil on näha, et võib-olla rohkem keskendukski siis monoreilile. Monoreil on siis paremal asuv tehnoloogia. Aga see antud pildil olev siis tehnoloogia on. Ja mis on sellele, et te vaatate talasid, need on väga massiivsed, need on hästi suured ja nad asetsevad üksteise suhtes lähedal. Ehk siis iga 10-15 puustugi tala, et see suudaks hoida siis seda trassi üleval. Järgmisel slaidil olen toonud ka välja suurema võrdtehnoloogiaga, millest me täna ka rohkem räägime. Ja võib-olla see slaid ongi siis üks esimesi, kus me põhiprinsiipe arutame ja võrdluses siis monoreil. Ehk siis nii-öelda kirjeldusi siin all siis esiteks meie raja pikkus on ka mõte. Junitski, siis doktor Anatoli Junitski on siis antud tehnoloogia autor ja looja peakonst. Ja tema siis üks visioonidest on ka see, et me ehitame välja sellise asja nagu transnet võrgustiku. Tähendab seda, et saab kontinente. Näibad on selline suur võrgustik, 10 000 kilomeetrid. Ehk siis jällegi monoreiliga võrreldes, kus on kuni 50 kilomeetrit võimalik ühte trassi pikkus siis luua, siis meil seda piirangut ei ole. Teine pool, sama tematika teine pool, me nii-öelda saame väga teda siis üleminekud ühelt tehnoloogiat teise. Rongid tulevad jaama, siis sealt jaamast üleminek Skyway tehnoloogial järgmisse kohta saab siis seal ka jällegi takistusi ei ole. Järgmiseks muidugi kiirus meil antud pildil oleva mudeli puhul on 150, eks siis linnasisesed, ütleme peamiselt linnasisesteks mõeldud Unibike, Unicar, Unibus, et nendel on siis kuni 150 km tunnis siis maksimum kiirus. Vaheline on nüüd ülikiire transport, mis on ka näidatud, aga mis vajab olulisemalt pikemat rada, kui meil hetkel eksisteerib. Selle sisetingimustes setatud juba ja see ulatub siis 500 km tunnis. Ehk siis tegelikult tulevikus tasandi transportiga liikuda ka nii, mis tähendab, et näiteks Tartus Tallinnasse, ma arvan keskmiselt 20-30 minutit on siis see reisi pikkus, ehk siis see muu kiiremaks selle kogu meie ühiskonna siukest võimekust. Mis on nagu järgmine oluline aspekt on seadmed, mudelid, ehk siis meil ei ole pardal konkreetselt juhti, kes peaks avama uks, kes kiirendab, kes aeglustamatiseerimise teel, on eraldi juhtkeskused, nii nagu lennujad on süksed, et samamoodi on ka Skyway tulevad süksed, kes siis hoiavad silma peale, et kõik toimiks, sujuks reguleerida. Ja muidugi nüüd me jõuame siis inimeste ja kaupade veo Skyway puhul isenesest maksimum võimekus on iga 3-4 sekundi tagant järgmine näiteks Unibus või siis jaamast välja. Küll aga me peame lihtsalt arvestama inimeste peale ja maha tuleku ajaga. Siis see omine aspekt ka nii-öelda sööb ja sellest tulenevalt ka siis kuskil 20-50 sekundit ilmselt siis see peale läheb ära 20-30 sekund pärast on järgmine seal. Ja siit tuleb
rahulik aeg, siis meil näiteks ongi ühel rajal, ütleme näiteks üks konkreetne X-rada, mudelid või et see teenindab ära rahulikul ajal inimesed, siis täpselt see nii palju sõidabki. Ja nüüd, kui tuleb tipptunnik ja inimesi on näiteks kõik ära teenindada su 5 mudelit rajale, siis täpselt nii palju sinna saabki neid siis juurde kõrval olevas näiteks teenindusjaamast või tühipeatepoost juurde saata. Ehk siis vastavalt liiklustihedusele saame reguleerida parasjagu rajal olevaid siis masinaid. Et need on ka siis põhilised sellised aspektid. Jep. Nii. Siis no erinevaid tehnoloogiaid on sellised huvitavamad või ütleme sellised, mis on analoogsed meie tehnoloogiale. Sellise masinaga sõita, Cooper. Ja jällegi tugi talad asuvad hästi lähestikku, kuskil 15 meetri üksteisest. Et Skyway puhul näiteks tugi talad kuni ütleme seal 1-2 kilomeetri vahele, ehk siis meil nende tugi vahel te trasside puhul, mis tähendab, et me praktiliselt ei näegi neid tugitalasid, et see on ka üks oluline aspekt. Linna volinikud ja alati küsivad, et noh, kuidas siis nende tugitaladega on, et see ju häirib isepilti. Saks koledaks. Üks aspekt on see, et need saavad olla üksteisest. No ütleme, kui me lähegime linnast, et meil Tartu või Tallinn, siis noh, ilmselt kuskil 400 peaks olema. Ja see sõltub muidugi, et kui trass on raske veotrass, siis ta peab olema tihemini tugitalad kui kergveotrass, distants oluliselt pikem. Ja nii sellest. Ja siis siin veel on. No Hiinas on näiteks, aga no see on põhimõtteliselt nagu tramm. Ta on lihtsalt võtud siis teisele tasandile. See eksisteerib. Siis no võibolla te, kui nüüd eelmised valimised olid, et siis päris mitu erakonda tõi välja, et võiks nemad pakkusid välja kõis raute ja see, mis on seal paremal üleval slaidil. Aga noh, tolle kesk tunnis on rohkem selline tuulit attribuut. Ehk siis mingit erilist sellist liiklikult sellega toimub saa. Teiseks see siis on siis oluline teada, et seal lihtsalt toimub ka selline nüüants, et seal nii-öelda kondel selle kõie külge ja see kõis siis liitab nagu siin paremal all on toodud see. Et jah, need mudelid ise või kondlid ise ei liigu tee. Oot, jah. Ja noh, muidugi ta on küllaki kulukas ja siis ka palju õnnetusi on juhtunud selle. Igal juhul mina ei soovita seda. Ole lihtsalt mõistlik lahendus. Mõistlik oleks ikka, mis viib efektiivselt edasi. Jep, ja selleks ongi siis Skyway. Et on esiteks tasub jällegi teisel tasandil seda meetri kõrguseni, kui vaja. See muutub oluliselt kulukamaks siis, aga võimalik see on. Ja kahes suunas korraga või paraleelselt, või siis ühes suunas paraleelselt, ehk siis nii peal trassi all. See on see täitsa vinge. Nii. Aga tere tulemast.
vaatame siis üks piirsed punktid, miks siis on Skyway just see tehnoloogia, mis täna ei ole. Teised võimalikud konkurentid on ikkagi aastate on siin püüdnud Siemens osta ja Hiinas, et teised firmad on püüdnud tehnoloogiat ja patente ja kõike seda ära osta, et nad saaksid ise teha. Aga see Skyway huvi, mis ka maailm ja nagu on ka ju niiske öelnud, et kuni 50% siis mida on vähemalt 50% hetkel siis Skyway. Et see on suur visioon. Aga vaatame siis. Esimene, et see on innovaatiline. See on 21. sajandi transport. Ta töötab mootorid, mis veavad teda edasi oma aku. Ja et Skyway meeskond on töötanud välja kaku, mis on siis selle laadimistsüklit on 5 korda suurem. Et see ongi lihtsalt turunud ja on sellise jälle toob siis seda ökonoomselt, muudab seda oluliselt ökonoomsemaks. Siis jah, pildil. See pilt on tehtud nüüd Marina Gorkas. See on siis Valgevenes, seal olen ma ka ise teinud koha peal, teinud pilte videosillitega. Selle samaga olen saanud sõita, mida te näete parasjagu pildil. Lisaks siis kaariga, mis sõitis siis, ehk siis nii-öelda selle niidi otsas, nagu mulle meeldib teda kutsuda. Nii-öelda Unicar seal taga sõitmas, millega ma sain sõita, et see oli kuskil vahva vaade on nii-öelda ümbritsevale. Küllaltki hästi suju minek oli tal. Aga ma tean, et sellega peaks aastaselt alla tuua ja arvestades, et ta oli ikkagi kas siis äkki teine aasta või kolmas aasta. Oli katsetused käinud, siis see ongi täitsa algus järgus isene, sest see mudel, tänaseks on ta kindlasti koha peal käia ja ei ole saanud, et seda oleks kindlasti tore täna jälle võrrelda. Aga igal juhul tuleb meil, see aasta ilmselt teda ei tule, vähemalt ma ei tea, et teda oleks organiseeritud ja Valgevenesse ilmselt ei läheme ka keegi enda aega. Aga Araabia Ühendemiraatides õnneks on täitsa võimalik siis ei saa kokku leppimata. Võib olema suurem delegatsioon ja nõusolekud, aga vaatama saab ikka niimoodi minna, et kaugelt näha ja uudistada. Ökofesti kohta nii palju ka, et YouTube'is, kui ta minu nime siis ja olema, et on võimalik vaadata ja näha siis seda, et on täitsa sõike hea lühik ühe minutine video, täiesti vahva. Mis ta eeliseks teeb? Ta ongi siis eel pingestatud trossid, sellised kimbud või vihud on siis sisse ja see on täidetud siis sellise spetsiaalse täidisega. Lisaks saab side kaale viia seal kõride kaudu kõik võimalik ühesõnaga kaabeldusi saab samamoodi teha siis nii, siin on meil siis Unicar mas kolme nii-öelda seks praegu arendatakse välja ka siis Araabia Ühendemiraatides on ehituses hetkel
elavad siis 2,4 kilomeetrit ja seal hakatakse siis katsetama ka suuremaid nii-öelda junibussi ja junikaari, kuhu peale minna. No lisaks siis merekonteineritele, mis on ka järgmine revolutsiooniline samm. Nii, järgmine punkt. Selleks on siis ökoloogia. Ja puhul me siis räägimegi peamiselt, noh, muidugi CO2-st, CO2 seda pole, sest et toimul saame paigaldada ka päikesepaneelid, tuulevoogeneraatorid, trassi külge nii-öelda. Mis siis annab võimaluse meil siis multitasand, ehk siis me saame liikuda nii peal kui ka nii all trassil, mis muudab selles topelt efektiivsemaks. No näiteks kas või rungidega, millel on siis ühe, saab korraga liikuda siis üks seade peal. Et jah. Ja no, linnastumine toimub, seda me teame. Teine kasv on toimunud viimastendite jooksul ühiskonnas. Ehk siis täna praktiliselt kõigil, kellel on load, nendel on ka auto, otsalt. Ütleme vanemaid auto, siis võimalus isenest ikka tekib ajapikku inimestel. Ja aga teist rohkem toodetakse seda, rohkem tekib sellist nii-öelda rämpsu, mida on vaja ümber töötlema hakata. Nii siin enne teid ehitada samale tasandile, sest et noh, lihtsalt meil ei ole kuhugi neid enam ehitada välja arenenud riikides, siis see ainuke loogiline samm minna edasi teisel tasandile. Ja tegelikult on ka Skyway'l nii-öelda on samamoodi vedada, selle jaoks on eraldi, mis töötatakse välja ja millega siis põhimõtteliselt me sõidame autoga peale. Skyway'ga ja autoga maha saame edasi liigelda. Aga noh, üldtendents Euroopa riiki riigu vähendada autosid, ehk siis tahetakse sellist pargi ja sõida kontseptsiooni juurde. Äärealadele tekib selline parkimiskohad, kus inimesed parkivad oma autod, siis nad satuvad, noh, ühesõnaga kohe on ka saavadi kaudu kindel, mis on ühendatud sellise mitme erineva transporditehnoloogia vahel ja saab siis tellida endale nii-öelda sõidubussi järgi siis asukohta. Sealt siis buss viib näiteks ta Skyway jaama. Skyway sealt siis tõuksiga jala, et jah, et selles suhtes areneme me ikkagi sinna suunas. Ja muidugi sadamalt, et see on ka üks suur üle maailma, ehk siis neid pankrannikuid ja rannikualasid üha enam kaetakse siis sadamatega, kui sinna üle kogu maailma ehitavad uusi sadamaid ja selliseid dokke nii-öelda, kus saab hoidagi siis neid. Ja see tegelikult on juba ala, mis võiks olla vabalt üld kasutatav, mitte siis niimoodi, et see on selline kola, pidev selline laevaliiklus. Need, kes on mütsidega ülikondades, lükkavad inimesi, neid kutsutaksegi lükkajateks. Kui te YouTube'is teile otsite Miss Pushers, ehk siis Jaapani lükkajad, siis te leiate palju videosid. Need on kiivult palgatud inimesed, kes eesmärk on viimased reisijad lükata siis metroo või rongi peale, sest
muidu ära. See on täitsa crazy värk. Ja mõelge nüüd, kui te liiga vara kogemata sinna peale satute, siis et võib mises peatuses maha saada, siis no võite ette kujutada, et päris, päris keeruline. Ja siin on siis üks ilmekas pilt ka sellest, mis sajandi tehnoloogia, kust me vaikselt tuleme. Et ega ka tänapäeval bussid ja on küll gaasi peal juba osaliselt ja hübriidid ikkagi sõidetakse fossiilkütuste peal, aga no nagu me teame, siis me liigume sinna suunas, et enamus mõtlenud riikidest siis elektriliste sõiduvahendite poole. Et see võtab küll mitu kümendit. See peaks selliselt näiteks uunikum autosid üha enam, see on suur uus tööstusharu, kust neid muudetakse ümber siis elektriliste, siis kaotatakse. Mis veel ökonoomseks muudab Skyway'd, on siis tema selle kere kuju, pärast tuult ongi niimoodi eraldi disainitud. Ja teine oluline aspekt on siis see, et puudub on siis põhimõtteliselt, no näiteks autode puhul lõikame tuult, võtame, no, sõidame tuulevoolu sisse või tuleb tuul, siis asfaltee. Ja see asfaltee efekti, ehk siis tuule takistuse. Ja see Sky veel puudub, sest et ma asume tasandil. Nii. Ja ökonoomsuse poolest siis saame veel rääkida, no näiteks selle Rail Baltic, mis on tulemas siin Eestis, et mida selle jaoks teha vaja on, no esiteks on vaja täiesti puhtaks kõik majad, et täies ulatus on vaja maha võtta, no Skyway puhul me teame, et me saame tõsta juba kuni 100 meetri ideede puhul siis on vaja kaevata kuskil 7 meetrit siis maa alla. Siin laad seda eraldi täidisega tihenda, et trass kenasti püsiks. Ehk siis tohutu ressurss, lisaks siis olev kõrval turvarada, mis peab olema siis asjad, ehk siis on meeletu ressurss, mis kulub. Et, nagu me teame, siis Rail Balticut ja järgmine generatsioon suuda tagasi maksta. See on selline projekt, mis tehakse küll ära, aga tegelikult see on miinusmärgi finantsilises mõistes. Ja paremal pool siis jällegi Skandinaaviamaades on mägede õhkamine, kaljude õhkamine, piramiidiga siis väga suur tööstusharu, miljardiline tööstusharu. Ehitada siis jällegi läbi mägede tunneleid ja autodele, rongidele kui muudele sõiduvahenditele. Et Skyway linnu-linnult trassid pole otseselt eelnevaid toiminguid vaja sellises maus kindlasti teha. Ning lisaks see palles ka ilus rohe, mis peab katma asfaldiga ära teesid, vaid seal saab kasvatada kasvõi marjapuud neid. Aga jah, et jällegi ressursid, mis kõik läheb teede hooldamisele pidevale või näiteks lume puhul on eraldi rasked sellised, mis lükkavad laevad, mis lükkavad siis tee puhtaks, et saaksid siis komertsrongid või laevad siis. Nii, jah, ja siin ongi siis see Skyway pilt, et me saame ka mägistel aladel. Näiteks India üks ministritest ütles, et Skyway tuua 8-tunnine teekond poole tunni peale, sest puhtalt keskmine tempo praegu. Nüüd oli kaks kindlat punkti, üks oli mäginane ja ohtlik, et hädasti oleks vaja lahendus sinna. Et siin kohal jällegi Skyway. Ja samuti ei ole
jääd ja järved takistuseks, ehk siis vee. Saame kenasti ka nendest siis ja päris mitme saja meetri sügavusele. Seda on meil olemas ja üks trassides siis ka Valgevenes peaks varsti valmis saama, mis seal lähistel asuva järg. Ehk siis varsti näeme ka päris seandub pilt on siis animatsioon. Ja. Nii. Vot. On siis turvalisus ja järgmine kord me ka turvalisusega. Et täna me siin kohal lõpetame. Et sain, rääkisin pikemalt natuke. Sellest esimesi osasid ja jätkame siis juba kahe millal meil paika on sätitud ja toimuma 12. kontrollin üle, kas see peab paika või see on täitsa õige lugu küll. 12. juuli. Siis vaatame, räägime natuke algust ja siis tuleb muud teemad. Muidugi kord tähendab me antud teemad vabandust ja ei räägime. Järgmine kord tuleme hoopis uudistest räägime. Ma selle üle jäime. Igal juhul suur täna osalemast, soovin ilusat nädala jätku ja nii et ja kõike kaunist.